hambai media takuk songno nong bising ke obo hai rok sini bising basang ni je news rok no o sungsar ni boro rok no phunu kongno bage belek na kai phlai hamai maruo aw sung tini sini central TWF ongai sungora tini phailai jakha ora porthum nang sanamu sungo ani gana ro tongo sini tabo presently sini president sini boram gana jogu madam Monihar Deborma te botongo gana wo sini secretary central TWF boram gana jog Bukhri Deborma te botongo sinoro central advisory vice chairperson boram gana jog Kajol Deborma jongoro tini obo haikelaino jong TV tai news rok nungmani bising tinya jong tinor phai sokpaikya nongni maddome aw jong tinor phai nuk khaimani ya gulo belai khano kha khamo to am humakle jong boroyengoi jongni rok kha kobos kari kha jong kaisa tepura hasteni boroyengoi chini kuno phano chini ain shringkhola kerang raijani bising ti jong kuno oro rok kha manliya jong sama khana wagi kha beti bachao beti porao কিন্তু অমনি বিশিংতই যে আর তিনি ফাইনু খাইমানি আর কোন বেটি বাঁচাও করিখা বিনি ইয়া সিথাই বেরাইনানি জায়গা করিখা বাহাইখলাই থৈ সুন্দর জাক সমসা জাক হিনমায়া সানমায়া জায়গা রগ ওয়া বাই লাঠি বাইখলাই বুজা বেলেখিনি দুঃখ নাখা কোন আর হসপিটাল বড় আদিন তলাংমানি ইয়া গুলো হসপিটাল বড় এডমিশন খাইনানি হनै নাইফুরঙ্কা বড় ন সাপ oro ungkawo oro sengnarak maya jibo hospital telang dihninyai bong ni nogo sugyani karena borok hospital botelang nair malia jibo bor kasi nogo kipli mato buka sengtinor bisna thonggara bone kelaijak buku budorani no nukha bini bai bai keninya borok or tongai jau bini bai bo sawo angbono tini chini madam Monihar Deborma saka chini pal phainya rogo saka phadi bonor nai tong suglia senghindi kerang baro bono admit khlai nai risino bini je condition no go hini samaya gola bini logi thangai nai na sikoroi tongna sikoroi karon bin bai khoroksa tongmani bo sawo nogo marum sikoroi ang bini logi thangai morgoi khangkai ani serai roksin serai bini bo serai tong sabase bong sari nai hini saja jau kai nok no khung nai nai khangka bo nok no khung bo bini wati kalai jak jong no goi tong ngai je khainai rogle nung onto to pokhe bisar khai naina ni nangmani wan sukai tongmani kaisa boroi bini busai tongphano samung khaina thang ko buha chong para mai balna hnai bornga ponta phun khai sahari rekha nihe ni bihe boi bai manjage horo hopung khaja jeng tabuk bisar khai tongo phai nai phai dihni sawinai nai phai dol nuk phai bobo wan sugya ba biana bihino ka kha hni soiri kalang thangkabu ka busu ingkha o গণতন্ত্র দেই সকিয়ে চিনি আর রাজ্য কি কোন গণতন্ত্র করিখা আইন করিখা বড়ি রকনি বাসিনানি লামা করিখা অবহাই কলাই দঙ্গো তিনি কোন কে বন নাইনানি বন্ত বড় সাহায্য খাইয়া বুলাইখা মুসুক বুতুই সুই ফুন টক না বুতুই খাই বন বুই খিখলাই রেজা তার মানে বড় বুথারি খিমনান অ্যাটেম্প টু মার্ডার তংমাসি অ যে বুদ্ধরানি দেবর্মা যে जों কাবুক নুক ফাইমানি হংকাই bornga sengtam khain nangnai je kerang rai dawa ain tongmane je ain kanuno je tongmane abono onujai no bono shasti renani ingthon o takuk osis Deborma bini kakini busai hipu tarmane bin kaka thuinai bin kaki nok na hamani hingka Raju Deborma hai boro oro gari driver bin oro butuk tutsa nangnani phana hapkana asuk bale borok tongui sai maya nang buji naigira dibono nung sekang oro lengo sisau kale nung bahake buiman khaba nung phuma ba singya gana gini ne borok o je Raju Deborma bihuk sangno ponta borok khobor itu bunya oporinya burikha busuku thang kalai kha musuk ya punya bo ha busuku thang kalai khana na nai la sungsani lukurok o hayung gonang ne bosa bori rok phaji obo hai borok na sing subana nang nango sing oro ni ta se oro ni elected tabuk borom ganang sar Vikas Deborma tabuk haste hapang ni montri bobo buto boni jiuna khobor ni maddome bini elakaro si jehetu obo haikalai tongma ba angon bo konyai nong ni maddome tinyo phaji nai phaji bono chuba phaji bini je nok nukung se phai nai phaji bo halotong
kebai kisik atu kori rong nuhuri tongja bayu sal pamani nugui tong bayu jotono ob hai ke sung nugjak amne baganya hari jotono suba baji chini bori rok tini bin budorani ngi mano khana tai kaisa ngi mano soni tai kaisa ngi mano thak lai gelak sung aprotibat sung ma khlai lainai sung ma basa lainai je dusino sung sasti rena nangnai amne bagai phai baidi sung tabuk amne yagolo sung tab buku budorani ni nok ni thangmani yagolo sung tabuk thana thanai bong je OPS bin PS ni andar je kalaiman thani sung rai daw tamotong sung abo silainai nailainai hambai ani sinumung hangkai ang Central TWF ni secretary ani mung Dinarani Daborma